Es una ecuación de segundo grado. Pero bueno, ¿cómo se resuelve cada una de estas? Bueno, la ecuación lineal tienes que darle valores a x. En su caso, si x. Oye, ¿qué rollo con esto del Zoom? Oye, y mi negro no estaba dormido. Que todo el mundo se duerme ahorita con las clases virtuales. No, pues Oye, sí se estaba durmiendo. tiene más cambios que Madonna el día de hoy. Es de la misma blusa, pero se le hace un styling diferente y entonces te lo puedes subir y ya te va. Te las hace que en todas, ¿no? En todas las. Ok, muy bien. Pásate, Curi, pásate. ¡Ándale! Hijo de su... No les Ya, puedo vean hacer nomás esto. Vean nomás. A la Curi, no. Esta es la experiencia de un mixólogo. ¡Salud! Salud, ahorita que... Gracias. El deseo de... Muchas gracias, Curi. Muy amable. Ay, santo Dios. Salud, ahorita lo recogemos. Salute. Salud, deporte. Que nomás estaba viendo hace rato. Oye, Mira, ¿me hubieras quitado además? Curi, ya te puedes casar. Oye, tú, estamos en el bloque gastronómico. Estamos en el bloque gastronómico, exactamente. Vamos a... El día de hoy les quisimos traer una receta con una de mis chefs favoritas, que es Paola Espinosa, que tiene una repostería deliciosa. Y nos va a compartir el día de hoy una receta sin culpas. Esto es un brownie keto para que tomen nota. Y bueno, ahora sí me puse el mandil y nos venimos hasta el Colegio Culinario de Morelia y tenemos el día de hoy a una chef invitada. Ella es Paola Espinosa. Paola, ¿cómo estás? Bien, gracias, Toño. ¿Y tú? Muy bien, también encantados de tenerte aquí en el programa. Y bueno, más que traes una receta que yo he escuchado que lo keto por aquí, keto por allá, o sea, es como el boom ahorita. ¿Qué es eso de lo keto? Pues mira, la dieta keto o cetogénica es una dieta especial en la que no puedes consumir ningún tipo de carbohidratos ni azúcares. Entonces, te ayuda muchísimo si estás tratando de bajar de peso o alguna de estas dietas especiales. Este postre te va a quitar la culpa porque de repente en estas dietas tú sabes que se nos antoja algo dulcecito o así. Perfectamente, vamos a ver qué necesitamos para este brownie keto. Para esta receta vamos a necesitar 155 gramos de mantequilla sin sal a temperatura ambiente o bien derretida, 3 huevos, son 100 gramos de chocolate amargo sin azúcar, una cucharadita de polvo para hornear, 50 gramos de harina de almendra, si no tienes harina de almendra puede ser almendras molidas en tu licuadora, 30 gramos de cocoa en polvo y 10 sobrecitos de sustituto de azúcar. Pues bueno, prácticamente son ingredientes que podemos tener, creo que en la casa, ¿no? Sí, de hecho, creo que la más difícil de encontrar sería la harina de almendras, pero como les decía, pueden moler almendras enteras en su licuadora y en caso de no tener almendras, pueden utilizar también cacahuates o nueces. Perfectamente, pues vamos a darle manos a la obra para preparar este postre sin culpa. Bueno, ¿qué es lo primero que tenemos que hacer? Yo aquí ya tengo mi chocolate derretido. En caso de que no lo tengan derretido, solamente hay que meterlo al microondas en segundos de 10 en 10 hasta que se ponga así derretido. Y ¿Qué chocolate recomiendas ahí? pues aquí para que sea keto necesita hacer chocolate amargo sin azúcar, como les platicaba. Y a este chocolate le voy a agregar mi mantequilla. Igual, si hay gente aquí que nos esté viendo y es vegetariana o vegana, pueden perfectamente sustituir la mantequilla por aceite de coco y queda también deli. Vamos a mezclar estos dos ingredientes hasta que se incorporen. A esta mezcla le vamos a agregar nuestros huevos. Yo aquí tengo estos 3 huevos. Y ya que los tenemos aquí, hay que darles una mezcladita un poquito antes y los pasamos a nuestro bowl para seguir mezclando. Aquí van a notar cómo la textura empieza a cambiar poquito, se pone un poquito más espeso y es la yema de huevo que empieza a espesar nuestra mezcla.
Vamos a dejar esto de lado y vamos a juntar todos nuestros ingredientes secos. Yo aquí tengo las almendras molidas y le voy a poner la cocoa, el polvo para hornear y nuestro sustituto de azúcar. Lo vamos a mezclar un poquito solamente para que estén incorporados antes de pasarlo a nuestro otro bowl. No te creo que tan sencillo es esto. Súper fácil. Yo sé que nadie me la va a creer, pero de verdad. Y esto lo pasamos a nuestro bowl de líquido. Vamos a seguir mezclando hasta que toda la mezcla se vuelva homogénea y no tengan ningún grumito, porque cuando la vayamos a hornear, si dejan algún grumo se puede hacer piedra y va a ser cero agradable cuando se lo coman. Es importante respetar las cantidades, ¿no? Dicen que la repostería es como una ciencia exacta, entonces es importante seguir al pie de la letra los ingredientes, pero hay algunos que podemos cambiar. Por ejemplo, la mantequilla, pueden utilizar aceite de coco, y en caso de que no quieran utilizar huevo, pueden utilizar también linaza hidratada. En este caso se hidrataría 1 cucharada de linaza por 3 cucharadas de agua. Las dejan aproximadamente unos 30 minutos hasta que quede espeso y eso lo ponen en su mezcla. Y así tienen keto y vegano. Bueno, ya que está incorporada bien nuestra mezcla, La vamos a pasar a un molde. Aquí pueden utilizar el molde que ustedes tengan en casa. Puede ser cualquier refractario de vidrio, alguno de metal, de teflón o incluso de silicón. Estos brownies, como son bajos en calorías, los horneamos para que queden delgaditos, no van a quedar gruesos. Ya con una espatulita yo voy a empezar a esparcirlo por todo mi molde. Si ustedes no tienen esta, con una cuchara perfecto. Y ya que lo tengo por todos lados de mi molde, solamente le voy a dar unos golpecitos para que cualquier burbuja de aire se salga y nos queden los más parejitos posibles. Ya que lo tenemos así, lo vamos a llevar al horno a 180 grados por aproximadamente 20 minutos. pues vamos al horno. Y bueno, ya llegó el famoso brownie keto, rapidísimo. Ya lo sacamos del horno, quiero enseñarles cómo nos quedó y lo vamos a desmontar. Hay que voltearlo así y con un cuchillo plano, súper afilado, vamos a cortar nuestro... Oye, quedó porosito, ¿eh? Sí, porque esponja gracias a la albúmina del huevo. Queda muy rico y la textura es deliciosa. Y le voy a poner en la parte de arriba unas hojitas de menta. Oye, Paula, rápido, platícanos, ¿qué onda contigo? Tienes una pastelería bien rica. Sí, mi pastelería se llama Velvet Bakery, así nos pueden encontrar en redes sociales. Hacemos pasteles de todo tipo, la verdad es que no es porque sea mía, pero están muy bonitos y deliciosos. Y también pueden encontrar este tipo de recetas y muchas otras en mis redes sociales. Pueden seguirme como paola.espinosa.m y todos los miércoles van a tener nuevas recetas deliciosas. Miércoles de Monchis con Paola, síganla ahí en sus redes sociales, en el Instagram. Está súper cool porque pone recetas muy sencillas. Sí, así como esta que fue súper fácil, todas las demás son facilísimas para que ustedes las puedan hacer desde casa también. De esta manera, y hay para los conductores, vamos a probar estos brownies keto. Muchas gracias, Paola. Gracias a ti. Bueno, pues están deliciosos y vamos a probar, ¿no? Ahí están. A mí me prometieron. Estas son Es cumpleaños de Noli, esta mujer hermosa que nos pone guapísimos todos Pásale, los Noli, días. pásale por acá, Pásale, si quieres, Noli. para que salgas Ven acá, aquí. chiquilla. Es más, siéntate aquí. Es más, siéntate aquí. Ay, gracias. Siéntate aquí. Ponte tú a un ladito de Noli. Siéntate. Pide un... Dale una mordida a un brownie Wow. keto. Oigan, Deli, nos dices qué tal A ver. Pásale, Yo también- mi queridísimo yo también quiero. Curi. Yuri, ándale, también. A ver, perdón. Compartimos, mitad y mitad. Ahí está. ya combinado. ¡Feliz cumpleaños, hermosa! A ver, ¿quién quiere el pastel de Noli keto? A ver, vamos a probar los brownies Salud. keto. No, A ver, están dale. delis. brownies. Riquísimo. ¿Quién falta? Yo falto, pero no Te lo tengo juro que manitas. saben a los normales. O sea, Me encanta, ¿sabes qué? No Nos tiene vamos a un harina. pequeño corte comercial. Y feliz. ¡Feliz cumpleaños, hermosa! Gracias. Gracias. cumpleaños. Corte comercial, 2 minutitos. regresamos. Felicítenla en sus redes. Viene.